to keep it holy. Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ke-8 dalam kuarter 2 2021. Saya Ratna akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Molly. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Pastor Bruce Bowen. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dikendalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Mission Sarawak. Ringkasan pelajaran Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Bruce Bowen. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Sabat Tusit. Kita akan berkumpul di tepi sungai itu, airnya yang mengalirlah daripada arah sun. Ya, kita akan berkumpul di tepi sungai itu, serta dengan segala orang soleh dalam negeri Tuhanmu. Di tepi sungai itulah air jernih percikan. Di sana kita berjalan menyembah pada Tuhan. Ya, kita akan berkumpul di tepi sungai itu, serta dengan segala orang soleh dalam negeri Tuhanmu. Kita akan sampai sana di tempat baka itu, bernyanyi karena sentosa dekat aras Tuhanmu. Ya, kita akan berkumpul di tepi sungai itu, serta dengan segala orang soleh dalam negeri Tuhanmu. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Tajuk berita mission kita pada Sabat ini ialah Adakah kamu bersedia untuk mati? Dari negara Meksiko. Pastor Roger merupakan chaplain di sebuah hospital, melawat setiap orang pesakit di Southeast Hospital, menempatkan 40 buah katil gereja Seventh-day Adventist di bandaraya Villa Hermosa, Meksiko. Pada satu hari yang dikhususkan, chaplain Roger berhenti pada katil seorang pesakit yang bernama Jose, berumur 80 tahun dan baru saja dimasukkan ke ward. Encik Jose yang menghidap penyakit kencing manis dan tekanan darah tinggi sudah dirawat beberapa kali di hospital. Chaplain Roger tahu sesuatu mengenai Encik Jose. Selama 20 tahun dia tinggal bersama anak lelakinya yang merupakan anggota gereja Seventh-day Adventist. Salah seorang daripada cucu perempuannya adalah seorang jururawat di hospital tersebut. Encik Jose pun sudah banyak kali menghadiri siri evangelisasi anjuran gereja Seventh-day Adventist, tetapi malangnya dia belum lagi menyerahkan dirinya kepada Yesus untuk dibaptiskan. Chaplain Roger pun bercakap dengan penuh mesra tetapi berterus terang kepada Encik Jose. Adakah kamu bersedia untuk mati?
Tanya Chaplain Roger. Adakah kamu berasa diri kamu sudah diampuni segala dosa? Saya tahu bahwa saya akan mati satu hari nanti, tetapi saya tidak bersedia, kata Jose. Saya tidak pasti sama ada dosa-dosa saya sudah diampuni, kata Jose sekali lagi. Kemudian Encik Jose pun mengucapkan terima kasih kepada anak lelakinya dan juga cucu perempuannya kerana membawa dia berubat di Hospital Adventist. Encik Jose juga mengucapkan terima kasih kepada Tuhan atas kesihatan tubuh, badan dan kesihatan rohaninya selama ini. Encik Jose memberitahu bahwa dia adalah anggota gereja denominasi Kristen yang lain sepanjang umurnya. Pada satu ketika, cucunya membawa dia ke siri perjumpaan evangelisasi gereja Seventh-day Adventist dan berpendapat bahwa dia tidak perlu berbuat apa-apa lagi sebab saya sudah ada gereja dan seorang Kristian. Encik Jose telah pun dibaptiskan pada hari Sabat seminggu selepas dia keluar dari hospital. Tiada seorang pun gembira, melainkan Encik Jose sendiri pada hari pembaptisannya. Sambil berjabat tangan dengan Chaplain Roger, pada hari baptisan itu, Encik Jose pun berkata, "Saya sudah menunaikan janji saya kepada Yesus." Selepas itu, Encik Jose pun sentiasa datang ke gereja pada hari Sabat bersama dengan anak-anak dan cucu-cucunya. Dan 3 tahun kemudian, pada tahun 2019, Encik Jose yang berumur 83 tahun, dia pun menghembuskan nafasnya yang terakhir di dalam Yesus Kristus. Encik Jose ialah salah seorang daripada ramai pesakit yang Chaplain Roger telah diubah melalui kuasa kasih Yesus. Tetapi Encik Jose adalah pesakit yang pertama Chaplain Roger lawati dengan penuh mesra tetapi dengan terus terang. Chaplain Roger memberitahu bukan hanya chaplain-chaplain hospital sahaja yang dikelilingi dan berdampingan dengan pesakit-pesakit. Dunia ini pun dipenuhi dengan orang-orang yang sakit. Perkara yang paling baik untuk dilakukan adalah menunjukkan simpati dan mendengar dari mereka. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 sedunia pada beberapa tahun yang lepas, iaitu tahun 2018, telah membantu Hospital Adventist Southeast Hospital di Bandar Villa Hermosa, Mexico, menambah serta membina bangunan-bangunan barunya. Terima kasih kepada anggota-anggota gereja atas kesudian anda semua yang memberi sumbangan yang kemudian membolehkan ramai lagi pesakit mendengar kasih Yesus Kristus seperti yang diusahakan oleh Chaplain Roger dengan 7 rakan yang lain secara sukarela di hospital. Sekian saja berita mission kita pada Sabat ini. Terima kasih dan Tuhan memberkati. Selamat Hari Sabat adik-adik. Saya Kakak Caroline akan bersama dengan adik-adik dalam pelajaran kitab kita hari ini. Tajuk cerita kita adalah air dari batu. Umat Israel kehabisan air sekali lagi. Oleh itu, mereka bersungut kepada Musa sekali lagi. "Kenapa kamu bawa kami keluar dari Mesir untuk mati di gurun?" Mereka merungut tentang ketiadaan air. Tiada apa-apa yang baik untuk dimakan di sini dan tidak ada air untuk diminum. Mereka bukan sekadar merungut sekali dua kali tetapi berulang kali. Suara mereka semakin lama semakin lantang kedengaran. Sudah berapa kali Musa mendengar ini, malahan orang-orang itu telah merungut tentang ketiadaan air di tempat yang sama 40 tahun yang lalu.
Pada masa itu, Tuhan telah mengarahkan Musa agar memukul batu dan air memancut keluar. Bergelen-gelen banyaknya dan ia telah mengalir keluar selagi orang-orang itu berada di sana. Mereka berada di sini dengan masalah ketiadaan air sekali lagi. Orang-orang itu gantinya mempercayai Tuhan untuk menangani keperluan mereka. Mereka malah merungut dan bersungut. Musa, sebagaimana yang seringkali dilakukannya setiap kali menghadapi masalah, mengadu kepada Tuhan untuk mendapatkan bantuan. Tuhan mengarahkan Musa agar mengambil tongkatnya, memanggil abangnya Harun, dan meminta semua orang untuk berkumpul. Berbicaralah kepada batu itu di depan mereka. Tuhan bersabda, maka ia akan mengeluarkan air. Setelah sekian lama Musa bersabar, namun setelah 40 tahun mendengar umat-umat Israel itu merungut, dia sudah mula naik muak. Dia menjadi marah. Dia letih. Mungkin dia juga rasa kepanasan dan dahaga. Apapun sebabnya, dia terlupa bagaimana sabarnya Tuhan melayani dia sepanjang hidupnya. Dia terlupa bagaimana Tuhan adalah Maha Pengampun, lembut dan mengambil berat selama ini. Musa menyukai perasaan marahnya. Dia tidak bersedia memperlihatkan kelembutan sebagaimana yang diarahkan oleh Tuhan. Tidak kepada orang-orang itu, apalagi kepada batu. Dia mungkin malah rasa ingin meronta dan berteriak. Dengar, hai semua penderhaka, adakah kami harus mengeluarkan air bagimu daripada batu ini? Musa berteriak kepada orang ramai. Kemudian, dia mengangkat tangannya dan memukul batu itu sebanyak 2 kali dengan tongkatnya. Memang benar, air mengalir keluar. Orang-orang itu berasa gembira. Mereka berebut untuk mendapatkan air. Tetapi, tepat pada masa itu juga dengan lembut Tuhan berkata kepada Musa, Musa, engkau tidak mempercayai aku, malah tidak menghormati kekudusanku di hadapan umat-umat Israel. Tuhan bersabda, engkau tidak akan membawa orang-orang ini ke tanah yang telah aku berikan kepada mereka. Serta-merta, Musa menyadari apa yang telah dilakukannya. Dia terlupa mempercayai Tuhan sama seperti orang-orang Israel itu. Dia terlupa akan kasih karunia Tuhan, kesabarannya, kasih dan keampunan. Musa turut lupa buat seketika bahawa Tuhanlah yang telah menghantar air tersebut dan dia sekadar pembantu Tuhan. Selepas 40 tahun berusaha dan menunggu, Musa dan Harun akhirnya telah kehilangan peluang untuk melihat tanah perjanjian dan menikmati kedamaiannya. Kita telah mempelajari bahawa kita menyembah Tuhan apabila kita menghormati Dia. Apabila kita patuh kepada Dia dan apabila kita memuji Dia. Tuhan juga mahu agar kita mengingati bahawa kita menyembah Dia apabila kita percaya kepadanya. Daripada cerita tadi, orang-orang Israel tidak mempercayai Tuhan, kerana itulah mereka bersungut dan merungut kerana ketiadaan air. Tuhan tidak pernah membiarkan mereka mati kelaparan atau kehausan. Tuhan selalu mengambil berat tentang mereka. Musa juga terlupa untuk mempercayai Tuhan. Tuhan memberitahu Musa untuk bercakap dengan batu itu. Dia marah dan tidak sabar. Dia memukul batu itu 2 kali. Walaupun air keluar, tetapi tindakannya itu adalah salah. Apa yang terjadi kepadanya? Musa dan Harun tidak berpeluang melihat tanah perjanjian dan kedamaiannya. Apakah yang dilambangkan dengan batu? Apakah makna memukul batu? Batu melambangkan Yesus. Memukul batu bermaksud memukul Yesus dan membunuhnya. Adakah anda ingat apa yang terjadi sebelum kematian Yesus di kayu salib? Apakah perasaan anda apabila anda ingat untuk mempercayai Tuhan? Kakak rasa sudah tentu merasa gembira dan tidak takut. Mari kita baca mesej dan ayat hafalan kita bersama-sama. Kita menyembah Tuhan apabila kita percaya kepadanya. Ayat hafalannya pula, percayalah kepada Tuhan selama-lamanya sebab Tuhan Allah adalah gunung batu yang kekal. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Berjumpa kembali untuk
ringkasan Cornerstone Remaja pada pelajaran ke-8 yang bertajuk Rela dan Mampu. Untuk ayat kunci kita pada pagi ini diambil dari Markus 1 ayat 41 dan 42. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Lalu ia menghulurkan tangannya, menjamah orang itu dan berkata kepadanya, "Aku mahu, jadilah engkau tahir." Ketika itu juga lenyaplah penyakit kusta orang itu, dan ia menjadi tahir. Saudara dan saudari dalam Kristus, di dalam buku tulisan Ellen G. White, yaitu buku Kerinduan Segala Zaman, muka surat 266 mengatakan, di dalam beberapa peristiwa penyembuhan, Yesus dengan segera memberikan berkat yang dicari. Tetapi di dalam peristiwa orang kusta ini, pada saat permohonan itu disampaikan pada detik itu permohonannya dikabulkan. Apabila ia berdoa meminta berkat duniawi, jawabnya mungkin ditangguhkan, atau Tuhan mungkin akan memberikan sesuatu yang lain dari apa yang kita minta. Tetapi bukan demikian juga kita meminta pelepasan dari dosa. Adalah kehendaknya untuk menyucikan kita daripada dosa, menjadikan kita anak-anaknya dan menyangkupkan kita menghidupkan sesuatu kehidupan yang suci. Ditahukah Anda, perkataan belas kasihan datang daripada perkataan Yunani, spanizomai. Ia sebenarnya perkataan perubatan untuk usus perut atau bahagian dalaman diri kita. Sememangnya perkataan ini boleh diterjemahkan merasa sesuatu secara mendalam, sehingga isi perut Anda seperti dipulas dan ditarik. Agak mengerikan, tetapi ia menjelaskan bagaimana perasaan Kristus terhadap manusia yang dijatuhkan hukuman mati kerana dosa. Ia bukan hanya perasaan simpati terhadap orang lain, tetapi itu juga akan menggesa kita untuk melakukan sesuatu untuk memperbaiki keadaan. Dan dari pandangan lain pula, kusta dan lumpuh tidaklah sehebat seperti sifat kesombongan dan sikap tidak percaya. Iaitu di tulisan Ellen G. White di Kerinduan Segala Zaman, muka surat 271, Tuhan tidaklah menyuruh kita mengatasi segalanya melalui kekuatan kita sendiri. Dia menunggu untuk membebaskan kita. The Ministry of Healing, muka surat 249. Sekian saja ringkasan Cornerstone kita pada pagi ini. Terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi dan Tuhan memberkati kita semua. Shalom dan puji Tuhan. Terima kasih kerana kebaikan Tuhan kita boleh bersama lagi dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat. Bersama dengan anda pagi ini, saya Pastor Sabat Dusit akan memimpin kita dalam pelajaran ke-8 yang bertajuk Perjanjian dan Hukum. Pertanyaan utama kita pada pagi ini, apakah maksud pemilihan Israel? Bagaimanakah pemilihan Israel selari dengan pemilihan anda? Seberapa pentingkah hukum dalam perjanjian itu? Adakah perjanjian itu berlaku tanpa syarat? Mengapakah ketaatan merupakan bahagian yang tidak terpisahkan daripada perjanjian itu? Ayat hafalan kita pada pagi ini di dalam Ulangan 7 ayat 9. Sebab itu haruslah kau ketahui bahawa Tuhan Allahmu, dialah Allah yang setia, yang memegang perjanjian dan kasih setianya terhadap orang yang kasih kepadanya dan berpegang pada perintahnya sampai kepada beribu-ribu keturunan. Penduluan pelajaran kita dalam ungkapan penting Mazmur 23 menandakan ke mana Tuhan ingin memimpin kita.
Dia menuntun di jalan kebenaran demi namanya. Oleh kerana keteguhan moralnya sendiri, Tuhan tidak akan menyesatkan kita. Sebaliknya, Dia akan menyediakan jalan yang selamat untuk perjalanan rohani kita menempuh kehidupan. Apakah jalan kebenaran yang selamat? Biarlah aku hidup menurut petunjuk perintah-perintah-Mu, sebab aku menyukainya. Mazmur 119 ayat 35. Sebab segala perintah-Mu benar. Ayat 172. Topik-topik perbincangan pertama, pemilihan bangsa Israel. Kedua, pertalian yang mengikat. Ketiga, hukum di dalam perjanjian. 4, kestabilan hukum Tuhan. Dan yang kelima ialah memelihara hukum. Baik saudara, kita pergi kepada topik yang pertama, iaitu pemilihan bangsa Israel. Pertanyaan kepada kita, untuk apakah Tuhan memilih Israel? Yesaya 56 ayat 7 mengatakan, mereka akan kubawa ke gunungku yang kudus dan akan kuberi kesukaan di rumah doaku. Aku akan berkenan kepada korban-korban bakaran dan korban-korban sembelihan, mereka yang dipersembahkan di atas mezbahku, sebab rumahku akan disebut rumah doa bagi segala bangsa. Tradisi Yahudi telah mengajar bahawa Tuhan membuat perjanjian dengan Israel hanya kerana bangsa lain menolaknya terlebih dahulu. Meskipun tidak ada bukti Alkitabiah untuk dakwaan itu, namun hal itu membantu kita untuk mengerti kebenaran Alkitab tentang pilihan Tuhan itu. Tuhan memilih bangsa Ibrani bukan kerana mereka berhak untuk mendapat penghormatan dan hak istimewa yang tinggi yang Tuhan berikan kepada mereka. Mereka tidak mempunyai kelebihan dari diri mereka sendiri yang menjadikan mereka layak untuk mendapat kasih Tuhan dan memilih mereka sebagai umatnya. Jumlah mereka sedikit, sekelompok suku yang diperbudakkan dan lemah dari segi politik dan militer. Selain itu, dari segi budaya dan agama, mereka bercampur, hambar dan tanpa banyak pengaruh. Oleh itu, sebab utama pemilihan Israel terletak pada misteri kasih dan rahmat Tuhan. Kita pergi kepada topik yang kedua, iaitu pertalian yang mengikat. Pertanyaan, seberapa eratkah kaitannya dengan perjanjian dan hukum? Ulangan 4 ayat 13. Dan ia memberitahukan kepadamu perjanjian yang diperintahkannya kepadamu untuk dilakukan, yakni ke-10 firman, dan ia menuliskannya pada 2 loh batu. Walaupun kita telah menegaskan bahawa perjanjian itu sejak pada mulanya merupakan perjanjian kasih karunia, itu hanya hasil daripada pemberian Tuhan yang tidak berbelah bagi kepada mereka yang menjalinkan hubungan yang membawa keselamatan dengannya. Kasih karunia bukanlah izin untuk tidak taat. Sebaliknya, perjanjian dan hukum sangat berkait rapat. Kedua-duanya tidak dapat dipisahkan. Batasan itu ditentukan dalam 10 perintah. Dan hal itu juga dijelaskan melalui aturan, ketetapan, perintah dan hukum. Semua itu dikenal sebagai hukum ataupun Torah dalam bahasa Ibrani. Abraham sudah mengetahui hukum dan mematuhinya. Kita boleh lihat di dalam Kejadian 26 ayat 5. Kemudian, hukum itu ditulis di Gunung Sinai. Jika kita ingin menjadi bahagian dari perjanjian kekal, kita harus berjanji untuk menghormati batasannya. Artinya, untuk memelihara hukum.
Perjanjian adalah tindakan anugerah dari Tuhan, tapi itu tidak membebaskan kita dari memenuhi kewajipan kita. Topik yang ketiga yaitu hukum di dalam perjanjian. Pertanyaan, apa peranan hukum dalam perjanjian? Mengapa Tuhan menjadikan bahagian utama dari perjanjian? Ulangan 30 ayat 16. Karena pada masa ini aku memerintahkan kepadamu untuk mengasihi Tuhan Allahmu dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkannya dan berpegang pada perintah, ketetapan dan peraturannya, supaya engkau hidup dan bertambah banyak dan diberkati oleh Tuhan Allahmu di negeri ke mana engkau masuk untuk mendudukinya. Saudaraku, hukum tidak dibuat untuk mempersulitkan atau menjadi ujian yang harus kita setujui untuk mendapatkan manfaat dari perjanjian. Hukum dibuat untuk kesejahteraan kita, untuk memberi kita hidup dan berkat, untuk membebaskan kita dari cengkaman dosa yang mengerikan. Itu melindungi semua aspek kehidupan kita. Di atas segalanya, hukum menunjukkan kepada kita bagaimana Tuhan itu, apa yang Dia suka, dan bagaimana kita dapat mencapai kekudusan. Sebab itu di dalam pemazmur memanggil orang yang diberkati adalah orang-orang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Mazmur 1 ayat 2. Topik yang keempat yaitu kestabilan hukum Tuhan. Pertanyaan, apakah kebenaran tentang Tuhan yang diajarkan oleh kehadiran hukum Tuhan dalam perjanjian itu tentang sifatnya, tentang sifat Tuhan? Malaki 3 ayat 6. Bahawasanya aku, Tuhan, tidak berubah, dan kamu, Bani Yakub, tidak akan lenyap. Hukum Tuhan adalah ungkapan kehendaknya secara lisan atau bertulis. Oleh kerana hukum itu adalah transkrip akan karakternya, maka kehadirannya dalam perjanjian itu menjamin kita kebolehpercayaan akan Tuhan dan janjinya tetap tidak pernah berubah. Alam semestanya berada di bawah hukum moral dan fizikal yang tidak berubah. Fakta ini yang memberi kita kebebasan dan jaminan keselamatan yang sejati. Tujuannya ialah bukan untuk kebebasan kita dari dosa, memberi kita keselamatan atau menjadikan kita benar, tetapi tujuannya adalah untuk membantu kita mengenal Tuhan dan meniru Dia. Ini menunjukkan kepada kita bagaimana kita harus berinteraksi dengannya seperti di dalam hukum pertama sehingga hukum yang keempat, dan dengan orang lain seperti di dalam hukum kelima sehingga hukum yang ke-10. Hukum menetapkan cara hidup yang Allah rencanakan untuk dijalani oleh anak-anak perjanjiannya untuk kebahagiaan dan kesejahteraan mereka sendiri. Hukum Tuhan itu kekal dan tidak pernah berubah seperti Tuhan itu sendiri. Hukum itu menunjukkan karakter Allah itu sendiri. Topik kita yang terakhir, yang kelima, ialah memelihara hukum. Mazmur 119 ayat 44. Aku hendak berpegang pada Tauratmu senantiasa untuk seterusnya dan selamanya. Sifat bersyarat dari perjanjian ditemukan beberapa kali dalam Alkitab. Jika kamu mengikuti. Pertanyaan lengkap perjanjian Alkitab di Sinai sangat jelas membuktikan bahawa syarat-syarat ketaatan adalah salah satu aspek asas perjanjian tersebut. Walaupun diberikan melalui kasih karunia, walaupun tidak layak diterima, walaupun merupakan hadiah kepada mereka
Namun, janji-janji perjanjian itu bukannya tidak bersyarat. Perjanjian itu seperti juga keselamatan, tidak pernah menghalang kehendak bebas. Tuhan tidak memaksa orang menjalankan hubungan yang menyelamatkan dengan Dia. Dia menawarkan dengan percuma kepada semua orang. Semua orang diundang untuk menerimanya. Apabila seseorang menerima undangan tersebut, kewajipan menyusul. Ketaatan bukan untuk mendapat berkat, tetapi ketaatan memungkinkan Tuhan untuk mendatangkan berkat itu. Ketaatan sebaliknya mewujudkan suasana di mana berkat iman boleh dinyatakan. Pena Inspirasi mencatatkan hendaknya dijelaskan bahawa pola perintah-perintah Allah itu adalah pola hidup. Allah telah menegakkan hukum alam, tetapi hukumnya itu tidaklah bersifat sewenang-wenang. Setiap ucapan, jangan kamu, apakah yang menyangkut hukum fisik atau moral, mengandungi suatu janji. Jika kita menurutinya, berkat akan mengikuti langkah-langkah kita. Allah tidak pernah memaksa kita melakukan yang benar, tetapi Ia berusaha menyelamatkan kita dari kejahatan dan menuntun kita kepada kebaikan. Saudara, kesimpulan pelajaran ringkasan Sekolah Sabat kita pada pagi ini. Hukum Tuhan adalah bahagian yang tidak dapat dipisahkan daripada perjanjian. Namun, itu adalah perjanjian kasih karunia yang sejati. Bagaimanapun, kasih karunia tidak pernah membatalkan keperluan hukum. Sebaliknya, hukum adalah cara di mana kasih karunia ditunjukkan dan dinyatakan dalam kehidupan mereka yang menerima kasih karunia. Amin. Selamat hari Sabat. Tuhan memberkati kita semua. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Sebelum kita mendengar khotbah yang akan disampaikan oleh Pastor Lawrence Banyi, kita akan berdoa terlebih dahulu untuk persembahan dan perpuluhan yang akan dipimpin oleh Pastor Sabat Tusit. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, Tuhan pencipta langit dan bumi, Tuhan yang sangat berkuasa, Tuhan yang kami kenal melalui Yesus Kristus. Pada pagi ini ya Tuhan, kami sangat bersyukur dan berterima kasih di atas berkat yang Tuhan telah limpahkan, curahkan di dalam kehidupan kami. Kami dapat bertemu di alam maya ini ya Tuhan untuk memuji dan memuliakan nama Bapa di syurga. Ampuni dosa kami ya Tuhan. Pada pagi ini kami dengan kerendahan hati kami sekali lagi ya Tuhan menghadap takhta-Mu yang kudus. Kami serahkan segala persembahan dan perpuluhan ini di hadapan Engkau ya Tuhan. Dan biarlah persembahan dan perpuluhan ini digunakan untuk menjadi saluran berkat, digunakan untuk menjangkau setiap jiwa-jiwa yang haus akan kebenaran, supaya firman Tuhan terus pergi ke seluruh dunia, supaya setiap manusia dapat dijangkau oleh
kami pada saat ini. Terima kasih ya Tuhan, dan berkati setiap tangan-tangan yang telah memberikan segala persembahan dan perpuluhan ini. Biarlah berkat Tuhan terus berlimpah di dalam kehidupan kami. Terima kasih ya Tuhan, terpuji termulialah Engkau sekarang untuk selama-lamanya. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Oke, selamat pagi kepada semua saudara-saudara kita di mana saja Anda berada, di rumah masing-masing pada pagi hari Sabat yang indah ini. Selamat kita berbakti bersama-sama melalui online ini. Dan semoga firman Tuhan yang akan saya kongsikan pada pagi hari ini akan membawa berkat kepada kita. Terutamanya khotbah saya pagi ini saya tumpukan kepada para belia kita yang ada turut mendengar pada pagi hari ini. Dalam bulan Mei ini ada beberapa perkara yang berlaku selain daripada masalah COVID-19 ini yang menular di sini sana, yaitu dari segi sukan. Kita juga turut bergembira dan meraihkan bersama-sama ratu terjun kita, si Pandalela Rinong, yang telah meraih pingat emas di satu sukan yang besar, yaitu sukan FINA Diving World Cup di Tokyo. Saya rasa pada bulan Mei ini, kalau tidak silap saya, 5 hari bulan Mei di Jepang, di mana beliau telah memenangi pingat emas, dan yang dilaporkan pingat emas yang pertama di dalam sukan FINA Diving World Cup itu untuk Malaysia dan untuk ratu kita ini dari Sarawak. Ini merupakan satu pencapaian yang begitu luar biasa untuk ratu terjun kita ini, Pandalela Rinong. Ini juga pada tahun mungkin kurang lebih 60 tahun yang lalu, ada lagi seorang atlet yang bernama Wilma Rudolph di Amerika Serikat. Seorang yang kulit hitam. Yang sangat menarik mengenai Wilma ini adalah beliau dilahirkan pramatang, dan oleh itu banyak komplikasi berlaku, dan komplikasi itu menyebabkan dia telah dijangkiti penyakit pneumonia bukan 1 kali tapi 2 kali waktu dia masih kecil, dan juga diserang oleh demam scarlet ataupun scarlet fever. Tetapi yang lebih teruk yang berlaku pada Wilma ini adalah penyakit polio yang mengakibatkan kaki kirinya menjadi bengkok dan tapak kakinya juga berpusing ke dalam. Dan untuk memperbaiki keadaan ini telah dipasang pada kaki kirinya itu leg braces, ya, pengekap kaki supaya dapat membantu. Tetapi waktu memakai semuanya itu, anak-anak yang lain itu melihat dia seperti dia ini seorang yang pelik. Dan selama 6 tahun lamanya dia telah pergi naik bas, turun bas ke Nashville untuk mendapat rawatan untuk kakinya itu. Dan sepatutnya dalam keadaan begini Wilma sepatutnya menjadi seorang anak-anak yang sangat malu, tetapi dia tidak. Dia tidak membenarkan semua kekurangannya ini menyebabkan dia menjadi seorang anak yang mengasingkan diri. Tetapi telah membuat tekad, ya, untuk mengatasi masalahnya ini dan mengejar mimpinya ataupun impiannya. Ibunya sentiasa berkata, sayang, kata ibunya, yang penting di dalam hidup ini adalah supaya kamu percaya terhadap diri sendiri dan jangan pernah kamu
berhenti mencuba. So dari awal lagi, waktu umur masih 11 tahun, Wilma telah membuat keputusan untuk percaya pada diri sendiri. Dan dia berazam untuk mengatasi masalahnya kakinya itu, dan berazam supaya dia akan berjalan tanpa sokong kepada kaki, tanpa brace kepada kakinya itu. Dan pada usia 12 tahun, dia juga mendapati bahawa pada zaman itu, 40 tahun yang lalu, bukan laki-laki saja yang dapat berlompat berlari ke sini sana dan main bol. Perempuan juga dapat buat begitu. So, pada umur 12 tahun dia pergi ke seorang juru latih bola keranjang. Okay, dan dia kata, "Cubalah Tuan bagi saya 10 minit saja. 10 minit saja setiap hari bagi saya masa Tuan. Dan saya akan melahirkan bagi Tuan seorang atlet world class." Okey, so dia mengejar impian ini umur 14 tahun. Dia mulai berlari di dalam banyak acara sukan di sekolah, dan kemudian di peringkat negeri dia telah memenangi banyak meraih kemenangan di peringkat negeri. Dan pada umur 16 tahun, pada Sukan Olimpik tahun 1956 di Melbourne, Australia, dia telah memenangi medal emas. Okey, pada berlari 440 meter relay untuk perempuan. Dan pada Melbourne itu mereka hanya mendapat pingat gangsa. So dengan itu dia membuat keputusan untuk mendapat gol lain kali. So berapa tahun kemudian mereka memenangi pingat emas. Bagaimana cara? Dia berlatih begitu keras. Jam 6, jam 10 setiap pagi dia akan keluar berlari. Jam 3 petang dia juga berlari. Dan malam lagi, di antara pukul 8 sampai pukul 10 malam, dia akan terus berlatih berlari. Setiap hari, 1.200 hari. Dan pada umur dia 20 tahun, dalam tahun 1960, okay, yaitu di Olympics, Sukan Olympics di Roma. Di situ beliau telah memenangi pingat emas dalam 3 acara, 100 meter, 200 meter, dan 400 meter relay. Inilah yang mencatat sejarah bagi perempuan. Dia merupakan perempuan yang pertama di dalam sejarah yang pernah memenangi 3 pingat emas dalam acara track dan sukan padang. Dan juga semuanya itu dengan rekod time, world record. Jadi inilah cerita seorang anak yang tadinya hampir tidak dapat berjalan, tetapi telah memenangi begitu banyak pingat emas. So, kejayaan dia adalah luar biasa. Sebab kalau ingat dia punya latar belakang tadi. Dan dia telah memenangi 100 meter sprint di dalam 11 saat saja untuk perempuan. Dan pada masa itu merupakan rekod dunia. Okay? Dan juga dia telah memenangi 200 meter sprint dalam masa 23 saat 2 saat mengatasi pelari-pelari yang lain. Jadi ini Wilma Rudolph lah, perempuan Amerika yang pertama untuk mendapatkan kejayaan seperti itu dan di label sebagai the fastest
woman in the world pada masa itu. 2 tahun kemudian dia bersara daripada aktif berlari setelah membuat catatan, dan pada tahun 1994 beliau telah meninggal dunia pada usia 54 tahun. Okey, jadi itu merupakan kejayaan seseorang yang dapat melakukan sesuatu. Dalam ayat 1 Korintus 9:24, sebagaimana kamu tahu, dalam lomba lari semua peserta mengambil bahagian tetapi hanya seorang yang mendapat hadiah. Oleh yang demikian berlarilah hingga menerima hadiah. Ini ayat daripada Alkitab versi Borneo yang saya pakai ini, yang menyebut mengenai berlomba lari. Waktu Paulus menulis ayat ini, belum ada Olimpik pada zaman itu. Tetapi sukan Grecian Games, sukan Yunani sudah ada. So, Paulus menggunakan gambaran sukan lomba lari ini untuk mengumpamakan kehidupan kita sebagai orang Kristen, itu juga sebagai satu perlombaan. Okey? Satu perlombaan. Di dalam setiap perlombaan sukan-sukan itu memang ada dia punya peraturan. Setiap sukan mempunyai peraturan, dan setiap sukan juga mempunyai hadiah ataupun upah untuk sukan itu. Dan setiap atlet yang mengambil bagian dalam apa saja sukan perlu menumpukan segala perhatian dan tenaga mereka untuk mendapatkan pencapaian ataupun kemenangan. Alkitab di dalam 1 Korintus 9:27 ada menyebut mengenai apa yang perlu kita lakukan, mengenai peraturan-peraturan di dalam lomba lari seperti ini. 1 Korintus 9:27 mengatakan, aku bersungguh-sungguh melatih tubuhku, kata Paulus, untuk menguasai diri, supaya aku tidak ditolak setelah mengkabarkan Injil kepada orang lain. So, sama seperti kita perlu berlatih dengan sungguh-sungguh di dalam apa saja sukan. Begitu juga di dalam perlombaan Kristen ini, kita juga harus bersungguh-sungguh melatih tubuh diri, menguasai diri, supaya kita juga jangan ditolak. So, kita perlu mengikut semua peraturan yang sedia ada. Waktu kita berlari di trek itu, setiap pelari kena ikut lorong sendiri. Begitu juga di dalam kehidupan kita, perlombaan kehidupan Kristen kita ini. Ya, kita perlu mengikut setiap peraturannya, tetapi setakat yang telah kita capai, kata Paulus di dalam Filipi 3:16, marilah kita menempuhnya demikian juga. Galatia 6:16, kita harus hidup menurut hukum. Rules, hukum, peraturan. Di dalam kehidupan Kristen kita, hukum Tuhan. Itulah yang menjadi garis panduan di dalam kehidupan kita. Dalam 1 Timotius pasal 4 ayat 7 mengatakan bahwa kita perlu melatih diri kita menjadi orang yang salih. Latihan jasmani memang ada faedahnya, keuntungannya. Tetapi kesalihan berfaedah dalam segala hal, kerana memuat janji baik bagi kehidupan yang akan datang. Juga di dalam 2 Korin bagi 10 ayat 13-14, Paulus juga bercakap, dalam batas-batas lingkungan, kita perlu hidup mengikut batas lingkungan yang ditetapkan Allah untuk kita, untuk kami.
kami tidaklah melampaui batas-batas yang telah ditetapkan oleh Allah itu. Dan satu lagi yang perlu menjadi panduan kita dalam buku Ibrani pasal 12 ayat 1 sampai ayat yang ke-6 mengatakan, oleh itu kita juga ya yang dikelilingi dengan sebegitu ramai saksi. Inilah yang hendaklah menjauhi beban dan dosa yang amat mudah menjerat kita. Ini yang perlu kita buat. Kita menjauhi diri kita dari beban dan dosa yang sangat menjerat kita dan berlari dengan gigih dalam perlombaan yang ditentukan bagi kita. Marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita. Dari Alkitab versi Borneo. Jadi inilah yang kita perlu lakukan sambil mengingat bahwa banyak kekurangan dan kelemahan kita. Ya, tapi kita menumpukan pandangan kita kepada Yesus. Seperti orang yang berlari dan yang berlomba. Mereka itu mempunyai garis penamat ataupun satu matlamat yang perlu dicapai. So, di dalam perjalanan dan hidup Kristen kita ini, perlombaan Kristen kita ini, apakah tujuan yang perlu kita capai? Di dalam Roma pasal 8 ayat 29, sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya. So, matlamat yang pertama, tujuan kita yang pertama di dalam perlombaan kehidupan Kristen kita ini adalah supaya kita menjadi serupa dengan gambaran anaknya. Dalam bahasa Inggris, to be Christ-like. Ini adalah tujuan kita yang pertama. Kita juga di dalam 1 Yohanes 3 ayat 1 sampai 3 mengatakan, lihatlah betapa besarnya kasih yang dikaruniakan Bapa kepada kita, sehingga kita disebut anak-anak Allah, dan memang kita adalah anak-anak Allah. Karena itu dunia tidak mengenal kita, sebab dunia tidak mengenal Dia. Ayat yang kedua, saudara-saudaraku yang kekasih, sekarang kita adalah anak-anak Allah, tetapi belum nyata apa keadaan kita kelak. Akan tetapi kita tahu bahwa apabila Kristus menyatakan dirinya, kita akan menjadi sama seperti Dia. Sama seperti Dia. Sebab kita akan melihat Dia dalam keadaannya yang sebenarnya. Dan yang ketiga, setiap orang yang menaruh pengharapan itu kepadanya, menyucikan diri sama seperti Dia yang adalah suci. Ini kesucian hidup sebagai seorang Kristen. Itu adalah satu matlamat kita, garis penamat kita yang kedua. Dan yang ketiga, dalam 1 Petrus pasal 5 ayat 4, maka kamu apabila Gembala Agung datang, kamu akan menerima mahkota kemuliaan yang tidak dapat layu. Untuk mendapatkan mahkota kehidupan, mahkota kemuliaan, mahkota kehidupan dan kemuliaan itu sama. Kita perlu menuju kepada penamat itu, yaitu mahkota kemuliaan Tuhan. Dalam 2 Timotius pasal 4, mengenai diriku, kata Paulus, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku pun sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran
yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan Hakim yang adil pada harinya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Dan di dalam Filipi pasal 3 ayat 13 sampai 16, saudara-saudara, aku sendiri tidak menganggap bahwa aku telah menangkapnya, tetapi ini yang kulakukan, kata Paulus. Aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku dan berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan sorgawi dari Allah dalam Yesus Kristus. Berlari-lari untuk mendapat tujuan. Apa tujuannya itu? Memperoleh hadiah, yaitu panggilan sorgawi. Karena itu, marilah kita yang sempurna berpikir demikian, dan jikalau lain pikiranmu tentang salah satu hal itu akan dinyatakan Allah juga kepadamu. Tetapi baiklah tingkat pengertian yang telah kita capai, kita lanjutkan menurut jalan yang kita telah tempuh. So ini yang perlu kita lakukan di dalam kehidupan kita. Jadi kalau kita membandingkan perlombaan dunia ini, di mana kita mendapatkan hakim-hakim yang mungkin tidak adil, hakim yang korup, hakim yang dapat dibeli, dan juga pemenangnya hanya satu saja hadiahnya. Dan apapun hadiah yang diberikan, sama adanya itu piala ataupun mahkota, di dunia ini akan tetap layu. Tetapi di dalam perlombaan kehidupan Kristen kita ini, perlombaan hidup ini, Tuhan adalah hakim yang adil. Dan semua yang turut di dalam perlombaan itu akan mendapat hadiah yang sama, yaitu mahkota kehidupan yang tidak akan layu. Mahkota kemuliaan yang disebutkan oleh 1 Petrus 5 ayat 4, yaitu mahkota kebenaran Kristus yang kekal. Dan itu juga yang disebutkan mahkota kehidupan di dalam buku Yakobus pasal 1 ayat 12. Apa yang perlu kita lakukan supaya kita akan dapat menang, mencapai garis penamat di dalam peperangan di dalam perlombaan ini? Kita memerlukan segala tumpuan kita untuk menang di dalam perlombaan ini. Lukas 13 ayat 24, berjuanglah untuk masuk melalui pintu yang sesak itu. Sebab aku berkata kepadamu, banyak orang akan berusaha untuk masuk, tetapi tidak akan dapat. So, berusaha, berjuanglah. Ini yang kita perlu lakukan. Kita tidak dapat rileks dan mengharapkan diri menang. Kita harus berjuang. Matius 16 ayat 24, setiap orang yang mau mengikut aku, kata Yesus, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut aku. Dan di dalam 2 Timotius pasal 2 ayat 12, dikatakan jika kita bertekun di dalam perlombaan ini, kita pun akan ikut memerintah dengan dia. Jika kita menyangkal dia, dia pun akan menyangkal kita. Apalagi yang kita perlu lakukan supaya kita bertahan di dalam perlombaan ini? Ibrani 12 ayat 1, marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita dan berlomba dengan tekun dalam perlombaan yang diwajibkan bagi
kita itu. Filipi 3 ayat 13, 14 mengarahkan kita supaya kita mengarahkan diri kepada apa yang di hadapan kita. Okay? Kita berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan surgawi dari Allah dalam Yesus Kristus. Ibrani 12 ayat 1-6 juga mengatakan mata kita harus tertuju kepada Yesus yang memimpin kita dalam iman dan yang membawa iman kita itu kepada kesempurnaan. Di dalam versi Borneo, Alkitab versi Borneo mengatakan, marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita. Dan di dalam Lukas pasal 21 ayat 34-36, jagalah dirimu supaya hatimu jangan syarat oleh pesta pora dan kemabukan serta kepentingan duniawi, dan supaya hari Tuhan jangan dengan tiba-tiba jatuh ke atas dirimu seperti suatu jerat, sebab ia akan menimpa semua penduduk bumi. Berjaga-jagalah sentiasa sambil berdoa, supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan Anak Manusia. Jagalah dirimu, supaya hatimu jangan syarat oleh pesta pora dan kemabukan, serta kepentingan duniawi, dan supaya hari Tuhan jangan dengan tiba-tiba jatuh ke atas dirimu sendiri seperti suatu jerat, sebab ia akan menimpa semua penduduk bumi. Dan berjaga-jagalah sentiasa sambil berdoa, supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi itu, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan hadirat Anak Manusia. Ini yang perlu kita lakukan, supaya kita juga dapat meraih pingat mahkota, lebih dari pingat emas, mahkota kehidupan yang Tuhan telah sediakan untuk setiap mereka yang berjuang, untuk setiap mereka yang berdisiplin, untuk setiap mereka yang berusaha ya di dalam Tuhan Yesus, di dalam perlombaan ini. Marilah kita berlari kepada tujuan, yaitu panggilan surgawi yang Allah telah memanggil kita melalui Yesus Kristus. So, saudara-saudaraku, pada pagi hari Sabat ini, janganlah kita ketinggalan. Biarlah kita kekal mengikut Kristus Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita, supaya pada penghujungnya nanti, bila kedatangan Yesus yang kedua kali, kita juga akan menerima hadiah mahkota hidup yang Tuhan telah janjikan kepada semua yang taat dan setia. Inilah doa saya untuk semua kita pada hari Sabat ini. Tuhan memberkati kita semua. Jika serta Tuhan kita selalu jalan, sungguh cahayanya diberi. Jika kita turut, tentu kita luput, serta segala yang terus berbakti. Terus berbakti, sungguh Tuhan memberi sukacita yang sangat jika terus berbakti. Tiada bayang lagi
dan awan di langit. Kuasa Tuhan melenyapkannya. Gembira ku rasa dan aman sentosa, karena terus berbakti padanya. Terus berbakti, sungguh Tuhan memberi sukacita yang sangat jika terus berbakti. Sangatlah eloknya duduk di kakinya, kita pun berjalan sertanya. Jika disuruhnya, kita ikut dia, serta terus berbakti padanya. Terus berbakti, sungguh Tuhan memberi sukacita yang sangat jika terus berbakti. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini, dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.